الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد. Penonton dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Dalam kitab Mukasyafatul Qulub yang ditulis oleh Imam Abu Hamid Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali, diceritakan tentang khutbah yang pernah disampaikan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di hadapan para sahabat bersempena dengan datangnya bulan Ramadan al-Mubarak. Hadis itu diriwayatkan oleh Sayyidina Salman Al-Farisi. Salman Al-Farisi adalah salah seorang sahabat baginda Rasulullah yang dikenali sebagai pencari kebenaran, disebabkan oleh karena perjalanan hidupnya menemui kebenaran itu dengan mencari dan berpindah daripada satu daerah ke daerah, satu kawasan ke kawasan, daripada seorang padri kepada seorang padri, yang pada akhirnya berjumpa dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beliau juga adalah yang memberikan ide di dalam peperangan Khandaq untuk menggali galian yang besar supaya tidak memberi laluan kepada kaum musyrikin untuk menyerang kota Madinah. Dan waktu itu ada laluan utama memasuki kota Madinah yang di antara dua gunung, di mana digali di antara dua gunung itu galian yang panjang, supaya mereka kaum musyrikin tidak dapat memasuki kota Madinah dan menyerang kaum muslimin. Idea itu timbul atau dicetuskan oleh Salman Al-Farisi. Katanya, khatabana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi akhir yaumin min Sya'ban. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyampaikan khutbah kepada kami di penghujung bulan Sya'ban, yakni ketika masa-masa menghampiri bulan Ramadan. Katanya, dalam khutbah itu baginda menyampaikan beberapa pesanan. Katanya, atakum syahrun azim, akan datang kepada kamu bulan yang agung. Yang dimaksudkan adalah bulan Ramadan. Ramadan diambil daripada arti bahasa ar-ramad atau ar-ramda, yaitu panas. Disebabkan oleh karena setiap kali tiba musim Ramadan adalah jatuh pada musim panas, maka dinamakan bulan itu di mana panas sedang dahsyat diberi nama Ramadan. Orang Arab memberi nama kepada bulan mengikut situasi pada bulan tersebut. Oleh karena Ramadan adalah bertepatan dengan panas, maka diberi nama Ramadan. Ahli ma'rifah mengatakan bahwasanya bulan Ramadan ini bertepatan dengan panas, seperti mana panas itu adalah membakar kepada sesuatu, yakni menyengat kepada sesuatu, maka ianya adalah simbol, ianya adalah membakar dosa atau menghapus dosa. Oleh sebab itu bulan diwajibkannya berpuasa adalah bertepatan dengan bulan Ramadan, yaitu yang artinya panas, sebagai kiasan, sebagai penghapusan dosa. Atakum syahrun azim, datang kepada kamu bulan yang agung, kata baginda Rasulullah. Uslub ini adalah uslub terghib, yakni anjuran dan galakan. Di dalam berdakwah ini, dalam menasihati, salah satu caranya adalah menarik atau merangsang orang supaya ingin melakukan. Maka dijelaskan kemuliaan sesuatu sehingga orang itu terpanggil untuk melakukan sesuatu tersebut.
yakni umpama kalau seseorang itu mengatakan siapa yang sukses di dalam examnya, maka dia akan diberikan jam tangan contohnya, atau bisikal contohnya, atau motosikal. Dia lebih kepada memaklumkan sesuatu yang diinginkan supaya orang itu bersemangat, bermujahadah supaya mendapat apa yang diinginkan. Baginda Rasulullah SAW menggunakan uslub at-targhib, yakni menggalakkan. Atakum syahrun azim, datang kepada kamu bulan yang agung. Keagungannya dapat dilihat, fihi lailatun hiya khairun min alfi syahrin. Di dalamnya, dalam bulan yang agung itu ada satu malam yang lebih baik daripada 1000 bulan. Yang dimaksudkan adalah malam Lailatul Qadar. Di dalam Al-Quranul Karim, Allah Subhanahu wa Ta'ala memberi nama malam Lailatul Qadar ini dengan beberapa nama. Di antaranya adalah malam mubarakah, dan di antaranya adalah malam Lailatul Qadar. Dalam surat Ad-Dukhan Allah berfirman, Inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin inna kunna munzirin. Sesungguhnya kami turunkan Al-Quran di malam yang penuh dengan berkah, dan kami adalah memberi peringatan. Dalam surat Al-Qadr Allah berfirman, Inna anzalnahu fi lailatul qadar. Sesungguhnya kami turunkan Al-Quran pada malam Lailatul Qadar. Kita semua sedia maklum kalau Al-Quran turun di bulan Ramadan al-Mubarak. Syahrul Ramadan alladhi unzila fihi Al-Quran. Bulan Ramadan diturunkan di dalamnya Al-Quran. Malam turunnya Al-Quran adalah dinamakan malam Lailatul Qadar atau malam yang penuh dengan berkah. Apa maksud malam Lailatul Qadar dan apa maksud malam berkah? Al-barakah ini, hadirin dan hadirat penonton dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, al-khairul ilahi al-kathir. Al-khairul ilahi al-kathir, kebaikan daripada Allah yang banyak. Pemberian daripada Allah yang banyak, walaupun yang dilakukan daripada amal perbuatan itu sederhana atau sedikit, namun kalau diberkati oleh Allah, ianya akan menjadi banyak. Seseorang yang bergaji 3.000 dengan 2 keluarga, dengan 2 anak, dengan orang yang bergaji yang sama 3 anak atau 4 anak, contohnya. Bila mana diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala pada yang jumlah keluarganya itu lebih banyak, namun mencukupi berbandingkan kepada yang jumlah anaknya sedikit, kalau tidak diberkati maka tidak cukup walaupun lebih jumlahnya daripada 3.000. Ianya adalah memberikan gambaran kepada kita, walaupun terkadang pemberian itu sama, namun keberkatannya berbeza. Yang satu diberi rezeki 3.000 cukup untuk 5 orang keluarga. Ya, ini ada seisi keluarga, ada 5 orang. Diberikan sehat walafiat, makanannya cukup, barakah cukup semua, dan bayaran uang sekolah pun contohnya lah. Yang satu lagi ada masalah sakit, kena pergi klinik, kena beli obat dan seterusnya, sehingga duit yang sepatutnya boleh digunakan cukup untuk makan dan keperluan-keperluan asas, namun karena adanya sakit, adanya kena saman dan seumpamanya, sehingga duit tak cukup. Dengan demikian jumlahnya sama, namun keberkatannya berbeza. Sama juga dengan umur yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Orang yang diberi umur yang diberkati adalah berbeza dengan umur yang sama kalau tidak diberkati. Seorang diberi umur 60 tahun, yang satu pun diberi umur 60 tahun, namun yang satu diberi umur 60 tahun berkat umurnya, dengan amal solehnya, dengan ibadahnya, sehingga seakan-akan dia beramal dengan amalan orang yang berusia 90 tahun.
yang satu lagi tidak. Walaupun jumlah umurnya sama, namun berkahnya berbeza. Oleh sebab yang demikian, Allah subhanahu wa ta'ala meletakkan keberkatan atau al-khairul ilahi al-kathir, kebaikan daripada Allah yang banyak, terkadang diletakkan oleh Allah pada bulan, seperti bulan Ramadan. Terkadang diberikan oleh Allah pada waktu, seperti malam Lailatul Qadar, seperti malam Jumat, seperti malam hari raya, seperti 10 malam pertama bulan Dhul Hijjah. Terkadang diletakkan keberkatan ini pada orang, sehingga yang dekat dengan orang itu mendapatkan kebaikan juga dari Allah subhanahu wa ta'ala. Walhasil, barakah ini adalah keberkatan atau al-khairul ilahi al-kathir, yakni kebaikan yang banyak dari Allah subhanahu wa ta'ala. Kalau itu pada rumah tangga, akan dapat kebaikan daripada Allah sehingga rumah tangganya berkat. Kalau itu kepada harta, maka hartanya akan cukup. Kalau itu kepada anak, anaknya akan menjadi orang yang baik. Bila mana itu kepada pasangan, pasangannya akan menjadi pasangan yang soleh atau soleha. Bila mana itu kepada kawan, maka kawannya akan membawa kebaikan. Walhasil, diletakkan kepada apa saja keberkatan itu akan membawa manfaat kepada orang yang diberkati. Di dalam khutbah ini Nabi bersabda, fihi lailatun hiya khairu min alfi syahrin. Di dalamnya ada satu malam yang lebih baik daripada 1000 bulan, yang dinamakan di dalam Al-Quran, malam itu adalah malam mubarakah, yang diberkati karena Allah memberikan kebaikan yang lebih di bulan Ramadan yang tidak ada di bulan-bulan yang lainnya. Di antaranya adalah dalam khutbah itu, man taqarraba ilayya bi khaslatin minal khair, siapa orang di antara kamu yang mendekatkan kepada diriku dengan amal perbuatan baik di bulan Ramadan, sama dengan amalan perbuatan di luar bulan Ramadan 70 kali ganda. yakni berbuat baik di bulan Ramadan 70 kali ganda berbuat di luar bulan Ramadan. Ini keberkatan yang saya masukkan tadi, Lailatul Mubarakah, yakni malam yang diberkati oleh Allah, diberikan pemberian yang lebih. Kalau orang berbuat amal baik di bulan Ramadan sama dengan 70 perbuatan amal baik di luar bulan Ramadan. Dan bila mana beramal perbuatan di malam Lailatul Qadar, keberkatannya lebih daripada malam-malam yang lainnya. Dengan demikian, Allah menjadikan bulan Ramadan adalah bulan yang diberkati oleh Allah, hari-harinya diberkati, masanya diberkati oleh Allah, amal perbuatan baiknya dilipat gandakan pahalanya oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Man taqarraba ilayya bi khaslatin minal khair, yang mendekatkan kepada aku di bulan Ramadan dengan kebaikan, aku ganjar kepadanya dengan 70 kali ganda di luar bulan Ramadan. Kemudian kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wa huwa syahrus sabri, bulan Ramadan itu adalah bulan sabar. Saya katakan malam nuzulul Quran dengan malam mubarakah dan malam Lailatul Qadar, ya. Lailatul Qadar, al-qadar maksudnya itu kedudukan seseorang, nilai seseorang, marwah seseorang. Disebabkan oleh karena malam Lailatul Qadar, marwah seseorang akan diangkat oleh Allah. Nilai seseorang akan diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala. Tentunya di sini orang yang menghidupkan malam Lailatul Qadar, man qama ramadhana, di dalam dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, barang siapa yang beribadah di bulan Ramadan, maka dia akan diampunkan dosanya yang terdahulu. Dan dikhususkan barang siapa yang menghidupkan malam Lailatul Qadar, maka akan diampunkan dosanya. yakni ada khusus diperintahkan menghidupkan malam-malam Lailatul Qadar, malam-malam Ramadan, khususnya adalah malam Lailatul Qadar. Ini kenapa malam itu diberi nama malam Lailatul Qadar dan juga diberi nama Lailah Mubarakah, malam yang diberkati. Kemudian kata baginda Rasulullah, wa huwa syahrus sabri, bulan Ramadan ini adalah bulan untuk menguji kesabaran. Oleh sebab itu, sebahagian ahli tafsir ketika menafsirkan tentang firman Allah Subhanahu wa taala, ya ayyuhalladzina amanu ista'inu bis sabri was salah,
Wahai orang-orang beriman, mintalah kamu pertolongan kepada Allah dengan bersabar dan salat. Maksud bersabar di sini puasa. Mintalah pertolongan kepada Allah dengan berpuasa dan salat. Karena Nabi menamakan puasa Ramadan itu adalah sabar. Wahwa syahrus sabari. Bulan Ramadan ini adalah bulan sabar. Yakni ketika orang berpuasa adalah melatih diri untuk bersabar. Dalam hal ini kesabaran itu adalah senjata bagi seorang yang beriman. Walihada selalu baginda Rasulullah berdoa, Allahumma inni as'aluka sabra indal qada. Ya Allah, aku memohon kepada engkau kesabaran berhadapan dengan qada, dengan ketentuan qada dan qadarnya Allah. Kesabaran ini menjadi penguat kepada seseorang berhadapan dengan segala rintangan di dalam hidup. Yang tidak akan berjaya seseorang kalau tidak memiliki kesabaran. Oleh sebab yang demikian, seseorang diperintahkan oleh Allah untuk meminta sabar. Dan dilarang untuk meminta dugaan. Yani jangan minta diduga oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Jangan meminta dugaan untuk dia bersabar. Jadi minta bersabar bila mana diduga. Beza. Kalau dia minta diduga untuk dia melatih diri bersabar. Keliru. Tapi minta sabar kalau diduga. Perbezaannya adalah kalau dia minta diduga untuk sabar, yang diminta dugaannya. Kalau dia meminta sabar, yakni kalau diduga, boleh tidak diduga. Datang baginda Rasulullah menziarahi seorang sahabat Nabi yang hidupnya itu berhadapan dengan penyakit selalu, tak sembuh-sembuh. Kata baginda Rasulullah, bertanya kepadanya, apa yang kamu sudah lakukan, apa yang kamu sudah buat sampai sakit kamu ini berpanjangan dan tak sembuh-sembuh. Katanya dia mengatakan, ya Rasulullah, saya berdoa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Katanya, ya Allah, kalau engkau akan hukum aku di akhirat, baik engkau hukum aku di dunia. Yani minta dihukum atau minta diduga di dunia untuk dia terselamat di akhirat. Kata baginda Rasulullah, kenapa kamu tidak minta selamat dunia akhirat, sehingga kamu minta diduga di dunia untuk selamat di akhirat? Mintalah kamu kepada Allah al-afiyah, perlindungan, penjagaan di dunia dan juga di akhirat. Wahwa syahrus sabri, bulan Ramadan adalah bulan untuk melatih diri bersabar. Dan saya katakan sabar itu adalah senjata bagi seorang yang beriman. Dan baginda Rasulullah setiap hari meminta kepada Allah bersabar ketika berhadapan dengan kedugaan. Sebagaimana dalam doa fajar yang selalu dibaca, Allahumma inni as'aluka sabra indal qada. Ya ayyuhalladzina amanu sabiru wa sabiru. Wahai orang beriman, bersabarlah kamu dan sabiru, yakni musabarah ini membiasakan diri untuk bersabar. Wahwa syahrus sabri, bulan Ramadan adalah bulan untuk bersabar. Bersabar menahan makan, minum, bersabar menahan hawa nafsu. Walihada kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, as-saumu junnah, puasa ini perisai kepada seseorang yang menghalang daripada neraka. Malam yakhriqha, selagi perisai itu tidak dirosakkan dan tidak dikoyakkan. Bagaimana perisai itu dirosakkan wahai Rasulullah? Katanya bikadzibin aw namimah, dengan dusta ataupun dengan mengadu domba. Dalam riwayat yang lain, fa idza kana shaumu yaumi ahadikum, bila mana seseorang sedang berada dalam keadaan berpuasa, fala yarfuth, dan janganlah kamu mengata-ngata yang kata-kata yang keji, wala yaskhab, dan janganlah menengking mengangkat suara. Fa in qatalahu ahadun falyaqul inni shaim, aw syatamahu falyaqul inni shaim. Kalau ada orang yang mengajak kamu berselisih,
katakan kepadanya saya sedang berpuasa. yakni menahan emosi, sabar berhadapan dengan emosi, tidak melayan kepada orang yang boleh mengundang marah kepada kita sementara kita sedang berpuasa, yang boleh terjejas puasa bila mana kita emosi. Wa huwa syahrus sabri. Bulan Ramadan adalah bulan melatih diri untuk kita bersabar. Wa huwa syahrul muwasah, kata Nabi. Bulan Ramadan bulan untuk tolong menolong. Al-muwasah, mengambil berat keadaan orang lain. Memiliki sifat solidarity yang tinggi. Di saat-saat dengan keadaan wabak yang sedang merebak, pastinya ramai orang-orang yang susah, yang terjejas rezekinya disebabkan tidak lagi dapat bekerja normal seperti biasa. Mungkin sempit income-nya, mungkin berhadapan dengan keadaan yang memerlukan kepada bantuan. Sebagai seorang muslim dan seorang mukmin dan sebagai seorang manusia yang diberi kehormatan dengan wahyu oleh Allah, mestilah memiliki sifat kemanusiaan, memiliki sifat insaniyah, humanity, untuk mengambil berat orang-orang yang susah, baik di kalangan orang Islam sendiri atau manusia yang lain atau non-muslim, di mana kita memiliki hubungan dengan mereka daripada sifat atau daripada keadaan sebagai seorang insan yang berketurunan daripada Nabi Adam alaihissalam. Walaqad karramna bani Adam, kami muliakan anak-anak Adam. Walaupun nilai kemuliaan seseorang yang hakiki adalah ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala, namun masih ada hubungan antara seseorang dengan orang lain tanpa mengira latar belakang keturunan, warna kulit, bahasa. Ianya adalah manusia sama dengan kita. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengajak kepada kita, menganjurkan untuk kita menghargai nilai kemanusiaan. Dengan ditunjukkan ketika ada seorang Yahudi meninggal dunia dan dibawa jenazahnya, lalu jenazah itu lalu di hadapan Rasulullah, lalu Nabi berdiri. Ketika itu sahabat mengatakan, ya Rasulullah, dia ini adalah seorang Yahudi. Kata baginda Rasulullah, alaysat nafsan, bukankah dia itu manusia, bukankah dia insan, mempunyai nyawa sebelum ini? Kata-kata ini adalah memberikan penilaian penghargaan kepada manusia. Walaupun berbeza agama, kita perlu dan wajib mengajak berdakwah, namun pada masa yang sama tidak memaksa. Di dalam berdakwah tidak menjadikan orang musuh, melainkan kita memandangnya kepada orang yang layak untuk menerima dakwah dan hidayah yang perlu disampaikan oleh kita kepadanya. Demikian ketika seorang datang kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan kepada Rasulullah, ya Rasulullah, ud'u, berdoalah kamu semoga Allah membinasakan orang-orang di Taif, karena berkhianah kepada baginda Rasulullah. Maka Nabi angkat tangan dan Nabi mengatakan, Allahumma hdi Thaqifan wa'tini bihim muslimin. Ya Allah, berikan hidayah kepada orang Taif, Bani Thaqif, dan datangkan mereka kepada aku dalam keadaan Islam. Pada akhirnya doa Nabi ini dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala sampai tahun ke-9 saya ingat. Bani Thaqif datang ke Madinah dan memeluk agama Islam. Ianya adalah memberikan gambaran kepada kita bagaimana menyikapi kepada non-muslim, selain daripada menilai kepada mereka sebagai manusia yang ada kaitan dengan kita sebagai manusia juga, nilai humanity, kemanusiaan, dan juga
peluang untuk menyampaikan dakwah kepada mereka. Bahkan didoakan oleh Nabi SAW. Bukankah pun Nabi pernah berdoa, Allahumma a'izzal islam bi ahadil umarain. Ya Allah, muliakan Islam ini dengan salah seorang yang namanya Umar. Amr bin Hisham dan juga Umar bin Khattab, yang waktu itu kedua-duanya belum memeluk Islam. Didoakan oleh Nabi supaya salah seorang daripada mereka menjadi sebab kemuliaan kepada Islam. Akhirnya hidayah datang kepada Sayyidina Umar bin Khattab. La yanhaakumullahu 'anil ladzina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilaihim. Innallaha yuhibbul muqsitin. Allah tidak melarang kamu, wahai orang beriman, menyikapi kepada orang tidak beriman yang tidak mengusir kamu, tidak memusuhi kamu, tidak memerangi kamu, untuk kamu menyikapi ihsan dengan mereka dan bersikap adil kepada mereka. Sesungguhnya Allah suka kepada orang-orang yang bersikap adil. Wahwa syahrul muwasah. Bulan Ramadan bulan solidarity. Bulan mengambil berat keadaan orang yang susah. Bulan mengambil tahu tentang orang-orang yang memerlukan. Dikatakan muasah supaya kita sendiri terjun mengambil tahu, yakni bukan menunggu orang susah datang. Walihada, ketika seseorang dianugerahkan oleh Allah berada di bulan Ramadan, tidak hanya memahami Ramadan sebagai puasa sahaja, melebihi daripada kita mengambil objektif lain yang diletakkan oleh Allah di bulan Ramadan, seperti kesabaran dan juga al-muasah, bulan tolong menolong, bulan bantu membantu sesama kita. Di dalam hadis Nabi Muhammad SAW, al-muslim 'ala al-muslim kal bunyan yashuddu ba'duhu ba'dha. Orang Islam dengan orang Islam umpama bangunan, saling menguatkan satu dengan yang lain. Perumpamaan orang Islam dengan orang Islam kal jasadil wahid, umpama satu jasad, kata baginda Rasulullah, idza ishtaka minhu 'udhun tada'a lahu sa'irul a'dha' bis-sahri wal humma. Kalau salah satu daripada anggota badan ini sakit, maka seluruh badan pun akan berada dalam keadaan sakit. Dengan demikian, kita diajar melalui madrasah Ramadan untuk tidak menjadi seorang yang ego, untuk tidak menjadi seorang yang selfish, yang hanya mengambil berat tentang diri sendiri. Namun kita diajarkan untuk mengambil berat orang lain, dan sesetengah keadaan kita digalakkan untuk mendahulukan orang lain. Kita diajar dalam syariat kita dengan akhlaqul ithar, mendahulukan orang lain, tentunya di dalam hal keduniaan untuk kita mendapat akhirat. Bukan mendahulukan akhirat kepada orang lain, karena dalam hal akhirat masing-masing kita kena bersaing untuk mendapatkan yang terbaik di sisi Allah. Fastabiqul khairat, kita diperintahkan untuk berlomba-lomba meraih kebaikan dari Allah. Kalau peluang kebaikan ibadah diberikan kepada orang lain, kita tak dapat, orang itu dapat. Sementara kita lebih memerlukan untuk mendapatkan pemberian daripada Allah di akhirat. Tapi dalam hal keduniaan, untuk mendapatkan akhirat, kita diperintahkan untuk mendahulukan orang lain. Oleh sebabnya demikian dipuji di dalam Al-Quranul Karim akhlaqul ithar, wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasah. Wa man yuqa syuha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Barang siapa yang mendahulukan wa yu'thiruna, dan mereka mendahulukan orang lain walaupun dirinya memerlukan. Dan barang siapa yang mencegah dirinya daripada sifat kedekut, maka mereka termasuk orang yang berjaya. Ayat ini turun kepada memberitahukan tentang keadaan orang-orang Ansar, yang mana mereka memberikan bantuan kepada muhajirin sebagai sifat solidarity. Antara Ansar dan muhajirin tidak terjalin hubungan nasab yang dekat.
tidak terjalin hubungan perkenalan dan persahabatan sebelumnya. Mereka pun kenal karena Nabi SAW yang membawa muhajirin ke Madinah, dan mereka beriman kepada Rasulullah. Ansar pun beriman kepada Rasulullah. Hanya dasar iman itu yang menyebabkan kaum Ansar memberikan apa yang mereka miliki kepada muhajirin, walaupun kaum Ansar memerlukan pemberian itu. Maka dipuji oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Qur'anul Karim. Di dalam riwayat juga dinyatakan tentang akhlakul ithar, yakni mengambil berat tentang orang lain, mendahulukan orang lain dalam hal keduniaan untuk mendapatkan balasan di akhirat. Katanya, satu hari datang tetamu ke rumah baginda Rasulullah SAW. Kemudian tetamu ini datang daripada luar, gharib, orang asing. Kemudian baginda dia mengatakan, saya nih orang asing datang daripada luar, mohon untuk dijamu. Baginda menyuruh kepada Bilal, Bilal masuk ke rumah atau datang ke rumah aku, tengok ada apa makanan yang boleh untuk dihidangkan. Maka Bilal datang ke rumah baginda Rasulullah, ke rumah Siti Aisyah dan rumah-rumah yang lainnya. Tak ada apa-apa makanan yang nak dihidangkan kepada tetamu tersebut. Subhanallah, di rumah insan yang terbaik, termulia sekali di atas muka bumi, bahkan termulia di langit pun juga, yaitu baginda Rasulullah SAW, di rumahnya tidak ada makanan yang boleh dihidangkan untuk tetamu yang datang menjumpai beliau. Ianya memberikan gambaran bagaimana kehidupan yang ridha. Saya tak kata kehidupan yang miskin, tetapi kehidupan yang ridha. Ianya adalah memberikan ketenangan di dalam hidup, walaupun dalam keadaan yang sedemikian rupa, untuk melayan tetamu sahaja, tidak ada apa-apa yang dihidangkan. Namun kehidupan rumah tangga beliau berjalan dengan baiknya, berjalan dengan sempurnanya. Tidak ada perselisihan tentang makanan ataupun perselisihan tentang nafkah dan seumpamanya, melainkan hal-hal kecil yang boleh diselesaikan dengan persefahaman antara baginda Rasulullah dengan istrinya. Kemudian baginda Rasulullah mengatakan, siapa di antara kamu yang boleh mempersilahkan tatamu ini di rumahnya? Yakni di rumah aku tak ada apa nak kasih, siapa di antara kamu yang boleh layan tetamu ini? Maka salah seorang sahabat berkata, "Ana ya Rasulullah." Gal saya wahai Rasulullah. Tetamu tadi dibawa oleh sahabat Nabi ini ke rumahnya. Walaupun sahabat Nabi tadi yang mempersilahkan tetamunya itu tidak tahu pasti di rumahnya ada makanan atau tidak. Namun memberanikan diri untuk melayan, karena Nabi offer, maka dia pun memberanikan diri untuk mengambil tawaran itu dan dibawa tetamu tersebut ke rumahnya. Kemudian dia tanya kepada istrinya, ada makanan yang boleh dihidangkan atau tidak. Kemudian dia mengatakan ada makanan yang cukup untuk diberikan kepada anak-anak. Katanya, tidurkan anak-anak kita dan hidangkan tetamu, dan hidangkan makanan ini untuk tetamunya Rasulullah. Maka malam itu pun dihidangkan, dimasak makanan itu dihidangkan, namanya makanan cukup untuk anak-anak. Jadi makanan itu sedikit, maka dihidangkan di hadapan diberikan kepada tetamunya Rasulullah. Karena makanan itu sedikit, nah, kita ini dalam adab melayan tetamu, kalau menghidangkan makanan, maka tuan rumah itu yang mengajak tetamu untuk makan dan ikut makan bersama, supaya tetamu itu merasa ditemani mencicipi makanan yang dihidangkan. Jadi bukan hanya letak makanan, silakan makan, tuan rumahnya pergi masuk dalam atau tak makan juga, tamunya pun akan segan kalau begitu. Maka karena makanan sedikit tidak mungkin makan bersama, karena akan makin berkurang makanan, si tuan rumah tadi mengatakan kepada istrinya, nanti kalau kamu meletakkan makanan, berpura-puralah tangan kamu mengenai kepada lampu, yakni lampu yang dipakai pada zaman itu, supaya padam.
dipadamkan supaya tak nampak kalau makanan hanya sedikit. Si istri pun ikut apa yang dikatakan oleh suaminya, kemudian dihidangkan makanan, berpura-pura dia mengenakan kepada lampu yang menyala untuk dipadamkan. Dalam keadaan gelap, mereka makan bertiga. Waktu itu masih belum turun lagi ayat hijab. Mereka makan bertiga. Namun pasangan suami istri ini sudah berpakat ketika makan makanan itu bukan makan betul, tapi makan pura-pura, makan tipu. Yani pura-pura mengunyah, ada suara kunyahan, walaupun tak ada apa yang dikunyah. Adapun si tetamu makan dengan betul-betul lah, karena menganggap kalau sedang ditemani dengan tuan rumah dalam menjamu selera. Sampai pada keesokan harinya jumpa dengan baginda Rasulullah sekali lagi di bawah tetamu itu, kata baginda Rasulullah, laqad a'jaballahu min sani'ikuma. Allah merasa takjub dengan perbuatan kamu berdua semalam. Yani kamu berdua di sini merujuk kepada tuan rumah dan istrinya yang mendahulukan tetamunya untuk makan sampai kenyang, sementara tuan rumahnya tidak makan, mendahulukan dalam hal keduniaan untuk mendapatkan balasan di akhirat. Dipuji oleh Allah Subhanahu wa taala, wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasah. Ramadan wahwa syahrul muasah, bulan solidarity, bulan tolong menolong, bulan mengambil tahu orang-orang yang susah untuk dibantu. Oleh sebab itu penghargaan diberikan kepada NGO, mana-mana pihak baik itu secara bersendirian atau organisasi yang mengambil berat tentang pengagihan makanan yang diberikan kepada mereka yang memerlukan. Semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan ganjaran kepada mereka. Kemudian dalam khutbah itu baginda Rasulullah bersabda, wa huwa syahrun yurzaqu fihi al-mu'min. Bulan Ramadan, bulan seorang diberikan rezeki oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian khutbah itu mengajak, dalam khutbah itu singkatnya mengajak agar supaya kita memberikan iftar kepada orang yang berpuasa, baik hanya dengan sebutir korma atau seteguk air, atau memberikan iftar sampai kenyang. Kemudian kata baginda Rasulullah, fastakthiru fihi arba' khisal. Perbanyaklah kamu di bulan Ramadan untuk melakukan 4 perkara. Khasratani turduna bihima rabbakum. 2 perkara daripada 4 akan menyebabkan Allah ridha kepada kamu, dan 2 perkara lagi kamu tak boleh lepas daripada salah satu daripada keduanya. Adapun 2 perkara yang menyebabkan Allah ridha kepada kamu adalah syahadah dan juga istighfar. Dan 2 perkara yang kamu tak boleh lepas daripada keduanya adalah meminta kepada Allah syurga dan berlindung kepada Allah daripada api neraka. Asyhadu an la ilaha illallah, astaghfirullah. Syahadah dan istighfar. Nas'alukal jannata, kami mohon syurga, wa na'udzubika minan nar, dan kami berlindung kepadamu ya Allah daripada api neraka. Demikian khutbah itu disampaikan oleh Nabi SAW, terlepas daripada membicarakan tentang status hukum hadis itu yang diriwayatkan oleh Imam Al-Ghazali dalam Imam Al-Baihaqi, Imam Tabrani. Ianya adalah memberikan kepada kita penjelasan dalam fadailul a'mal, amal-amal fadilat yang perlu kita lakukan khususnya di bulan Ramadan al-Mubarak. Maka tak lama lagi kita akan memasuki bulan Ramadan. Mungkin suasana bulan Ramadan tahun ini berbeza dengan kebiasaan bulan Ramadan tahun-tahun yang lalu. Maka belajarlah kita untuk berhadapan dengan suasana yang berbeza ini. Perlu kepada kita untuk mengedepankan sabar dan juga menyesuaikan diri dengan keadaan yang berbeza daripada kebiasaan. Saya selalu ulang, jadikan rumah kita masjid. Kalaupun mesti tarawih di rumah,
kita pun belajar jadi imam sebagai ketua keluarga. Mungkin selama ini dia pergi sholat tarawih, menjadi makmum, latih bersama dengan keluarga untuk menjadi imam. Supaya kita belajar mengimamkan kepada kita punya keluarga di rumah. Selain imam dalam memberikan nafkah, selain imam dalam keputusan, imam dalam sembahyang, imam dalam salat, baik itu salat fardu atau salat sunnah, supaya keluarga kita mempunyai contoh. Anak-anak kita pun akan belajar juga daripada ayahnya di rumah saat mengimamkan sembahyang. Ini mungkin yang perlu untuk dihayati oleh kita semua berkenaan dengan datangnya bulan Ramadan al-Mubarak. Mudah-mudahan Ramadan tahun ini datang dengan membawa rahmah dan kebaikan, dan dengan harapan yang penuh kepada Allah, mudah-mudahan wabah ini dapat diselesaikan dan diangkat dengan segera oleh Allah Subhanahu wa taala, insyaallah. Amin, Allahumma amin. Adakah seorang istri boleh memberikan fidyah kepada suaminya yang mempunyai masalah keuangan? Cara qada puasa yang ditinggalkan puluhan tahun ketika remaja, bagaimana kiraan yang boleh untuk dibayar secara ansuran? Oh, kathiran. Di dalam jalsah itsnain yang biasa diadakan, terdapat di situ hadis berkenaan dengan zakat, berkenaan dengan zakat istri terhadap suami. Bila mana zakat istri terhadap suami diperbolehkan bila mana suaminya termasuk yang memenuhi syarat untuk menerima zakat, artinya termasuk dalam asnaf, maka dalam hal ini kalau zakat boleh, maka selain daripada zakat adalah diperbolehkan fidyah dan lain-lainnya, kafarah dan seterusnya, kalau ianya termasuk daripada asnaf atau termasuk daripada golongan orang. Gantungan fidyah itu diberikan kepada wa 'alal ladzina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Orang yang dia tidak mampu untuk berpuasa atau ingin membayar fidyah pada puasanya, maka diberikan kepada orang miskin. Nah, kalau termasuk daripada yang miskin, maka ianya adalah diperbolehkan. Kalau zakat boleh, yang selainnya adalah min bab aula. Naam. Ya, bila mana seseorang mempunyai hutang puasa yang lama, dia perlu disedari bahwasanya hutang puasa ini bagi orang yang mampu mengqadha dengan puasa, maka tak boleh digantikan dengan fidyah. Bagi orang yang mampu mengqadha puasanya dengan berpuasa, maka tak boleh digantikan dengan fidyah. Jadi kena diqadha dengan puasa juga. Melainkan bila mana dia ada hutang puasa yang sudah lama dan dia tidak mampu untuk mengqadhanya karena penyakit atau karena usia sudah lanjut, maka dalam hal ini boleh menggantikan puasa tadi dengan membayar fidyah, bila mana puasa itu ditinggalkan bertahun-tahun, dalam kita punya mazhab Imam Syafi'i, bahwasanya fidyah itu dilipat gandakan mengikut berapa tahun puasa itu ditinggalkan. Yakni kalau dia memberikan fidyah atau ada hutang fidyah tahun yang lalu sampai tahun yang akan datang tidak tidak terbayar, pada tahun yang berikutnya 2 kali ganda. Pada tahun berikutnya lagi kalau sampai tak dibayar 3 kali ganda. Sepanjang tahun, bila mana setiap tahun berlalu tidak terlaksana hutang puasanya bersama dengan fidyahnya, fidyahnya dilipat gandakan. Kalau 10 tahun, ya 10 kali ganda pada setiap satu puasa.
Hadza yang mu'tamad dalam mazhab Imam Syafi'i, ada mengatakan satu fidyah sahaja. Jadi mana yang betul? Yang betul adalah rujuk kepada jabatan mufti. Supaya jelas dan clear mana yang patut untuk dilakukan. Saya bukan mufti, jadi tak boleh untuk memberikan jawaban yang pasti. Hanya berikan beberapa ulasan sahaja. Cara untuk bangun awal waktu sholat subuh. Tidurnya awal. Supaya bangun awal, tidurnya awal. Yang kedua, berazam saat tidur. Saya azam untuk bangun awal subuh atau sebelum subuh. Yang ketiga, baca surat ujung daripada surat Al-Kahfi. 10 ayat Al-Kahfi. Satu, untuk terselamat daripada fitnah Dajjal, dan juga untuk bangun malam. Nah, yang ketiga, gunakan alat-alat yang boleh untuk mengejutkan kita, baik itu guna handphone alarm yang ada, ataupun suara-suara yang boleh kita set up dia punya time-nya untuk membangunkan kita, atau kita berpesan kepada jiran kita lah, kalau teman-temannya, kalau pasangan suami istri, pasangannya yang mengejutkan. Nah, hukum melewatkan salat tarawih seperti mendirikannya pada jam 2 pagi. Waktu salat tarawih masuk setelah salat isya. Ya, bukan setelah waktu isya, tidak. Tapi setelah salat isya barulah masuk waktu untuk kita melakukan salat tarawih. Dan waktunya itu sampai terbit fajar. Maka dalam hal ini, mengakhirkan salat tarawih pada jam 2 pagi, selagi masih belum subuh, belum tiba, maka salat itu boleh saja. Bahkan di kota Tarim, Hadramaut, itu setiap masjid buat salat tarawih. Jadi diagihkan salat tarawih itu dengan waktu yang berbeza-beza, supaya memberi ruang kepada jamaah untuk banyak melakukan salat di malam-malam Ramadan, sehingga tarawihnya mereka itu boleh melakukan sampai 2 atau 3 atau 4 kali dalam satu malam. Ada satu masjid mula tarawihnya terus lepas isya, pukul 7, 7:30 macam tu. Lepas tu ada masjid satu lagi pukul 9. Ada masjid satu lagi pukul 11. Ada masjid satu lagi pukul 1. Nah, lepas tu mereka balik rumah masing-masing untuk sahur dan juga bersiap untuk melakukan salat subuh di masjid. Jadi melakukan salat tarawih selagi waktunya adalah masih waktu yang ada, dan itu adalah waktu salat tarawih walaupun pukul 2 malam, boleh saja. 2 pagi, sorry. Adakah majlis akikah itu wajib? Akikah ini adalah hak yang perlu ditunaikan oleh orang tua terhadap anaknya yang baru dilahirkan, sebagai tanda syukur kepada Allah Subhanahu wa taala, dan juga untuk memaklumkan kepada jiran-jiran kalau adanya anak di rumah orang yang diberi cahaya mata, itu sebagai untuk memaklumkan, ini anak aku, bukan anak orang. Sehingga dengan adanya akikah, kalau akikah itu setelah dipotong kambing apa semua, diberikan kepada jiran. Apa tujuannya ini akikah? Selain menghadiahkan itu daging contohnya, atau panggil orang untuk datang buat majelis akikah, tujuannya untuk memaklumkan saya dapat cahaya mata, supaya tidak ada keraguan-raguan, buruk sangka, daripada mana anak itu.
Jadi hikmah daripada akikah, satu, syukur kepada Allah dengan hadiah cahaya mata. Yang kedua adalah menunaikan hak anak dengan ditunaikan akikahnya. Yang ketiga adalah untuk memaklumkan kepada jiran, tetangga atau keluarga kalau anak yang ada di rumahnya itu adalah anaknya pemberian daripada Allah Subhanahu wa taala. Walihada dalam hadis Nabi Muhammad SAW beliau bersabda, setiap bayi dilahirkan tergantung dengan akikahnya. Tergantung dengan akikahnya, maksudnya hak orang tua terhadap anaknya untuk mendapatkan kebaikan daripada Allah bila mana ditunaikan akikahnya. Walau ini adalah hikmah akikah, namun hukumnya adalah sunnah, bukan wajib. Bukan wajib. Kecuali kalau bernadar, maka akan menjadi wajib bukan karena akikahnya, tapi karena nadarnya. Apa saja yang dinadarkan, maka akan menjadi wajib. Nah, cara-cara sholat di dalam kapal terbang. Bila mana kita berada di atas kapal terbang dan ada ruang di kapal terbang untuk sholat dengan sempurna, berdiri, menghadap kiblat, berwudu, maka lakukanlah dengan sempurna. Di sebahagian kapal terbang ada pengalaman dahulu, masa ada perjalanan balik daripada mana? Daripada Amsterdam, naik MAS. Waktu itu perjalanan jauh lah, direct daripada daripada Amsterdam pergi ke Kuala Lumpur. Saya tanya kepada petugas yang bertugas di kapal terbang, kalau sudah masuk waktu sholat bagi tahu. Dan saya tanya, ada tempat tidak untuk sholat? Katanya ada, ruang kecil, ada dalam tirai diletakkan, ada penutup itu. Dan kemudian ada screen juga tunjuk, screen mana arah kiblat. Masa itu kita sholat, saya ingat 5 waktu di atas kapal terbang dengan arah kiblat yang berbeza-beza. Sholat zuhur dengan asar menghadap sini, maghrib dengan isya menghadap sana, subuh menghadap. Karena mungkin posisi kapal terbang berubah, jadi menghadap pun kiblat juga berubah. Fa'ala aitihal, bila mana boleh melakukannya dalam keadaan berdiri, lakukan dengan berdiri. Seperti mana kita berada di bawah. Tetapi bila mana tak boleh, maka sholatlah mengikut yang kita mampu. Bila mana mampu menghadap kiblat dengan duduk, menghadap kiblat dengan duduk. Kalau tak boleh, menghadap kemana saja, tetap sholat. Namun bila mana sudah sampai destinasi, hendaklah mengqadha salatnya tadi kalau salat itu dilakukan tidak dalam keadaan sempurna. Maksud tidak dalam keadaan sempurna, tidak menghadap kiblat atau tidak dilakukan dalam keadaan berdiri. Sebahagian mengatakan tidak, kalau menghadap kiblat tapi kita salatnya duduk, tak perlu untuk kita mengqadha, disebabkan oleh karena kita tak boleh berdiri, tapi yang lainnya wudu ada, menghadap kiblat pun ada. Maka ini sesuai dengan hadis yang mengatakan salatlah kamu berdiri, kalau tak mampu salat dalam keadaan duduk. Kita pun tak mampu berdiri, kita duduk. Untuk mengelak daripada perbezaan pendapat ini, bila mana sampai ke destinasi, buat salat ganti supaya lebih tenang akan salat yang kita lakukan di atas kapal terbang itu, diganti balik bila mana sampai. Cara merawat sakit kemurungan. Penyakit yang paling berbahaya adalah penyakit murung. Al-ham, al-gham. Lebih berbahaya daripada COVID-19. Ya. Ianya adalah penyakit stres, penyakit pikiran, penyakit perasaan. Ianya adalah penyakit yang sangat berbahaya, penyakit kemurungan.
Di antara ya kalau bersifat bacaan ya, zikir, digalakkan kita untuk membaca doa yang diajar oleh Nabi. Allahumma inni a'udzubika minal hammi wal hazan. Al-ham itu penyakit, ham itu apa itu perasaan di dalam ini menyebabkan orang stres. Kita di dalam bahasa Arab ada ham, ada gham. Ham wal gham. Ham itu perasaan stres, risau, takut kepada sesuatu yang sudah terjadi. Gham, sesuatu yang akan terjadi. Maka di sini dua perkara yang menyebabkan dia risau, runsing, gelisah, murung, disebabkan something yang difikirkan. Allahumma inni a'udzubika minal hammi wal hazan wa a'udzubika minal ajzi wal kasal wa a'udzubika minal jubni wal bukhl wa a'udzubika min ghalabatid dan wa qahri rijal. Di antaranya adalah la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Dan juga dalam hadis yang diriwayatkan dalam Imam An-Nawawi dalam Kitabul Adhkar ada zikir untuk kita dapat terselamat daripada kemurungan atau al-ham. La ilaha illallah al-aliyul azim, la ilaha illallah rabbul arsyil azim, la ilaha illallah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arsyil karim. Perbanyak zikir itu. Yang ada ham, ada kesusahan, kemurungan akan diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala insyaallah. Apakah arti bersedia menghadapi kematian dari segi zahir dan juga batin? Dari segi orang yang memahami arti menghadapi kematian bermakna orang yang cerdas, yakni orang yang al-kayyis, kata baginda Rasulullah. Orang yang cerdik itu orang yang bersedia berhadapan dengan kematian dengan mempersiapkan diri. Mempersiapkan diri dengan zahir, dengan amalan, mempersiapkan diri dengan batin, yakni rindu untuk berjumpa dengan Allah Subhanahu wa taala. Tidak dapat dipisahkan kedua-duanya. Antara amalan batin untuk berjumpa dengan Allah Subhanahu wa taala, mendapatkan ridha daripada Allah Subhanahu wa taala, untuk diterima oleh Allah Subhanahu wa taala, seperti mana diseru kepada orang yang meninggal dunia, ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Dalam hadis dinyatakan orang kalau meninggal dunia itu ruhnya dibawa ke langit. Jasadnya masih dibawa, masih diuruskan, dimandikan, dikemudian rohnya sudah naik ke langit. Sampai pintu langit yang pertama, malaikat sudah mencium wangi. Ruh siapa yang wangi ini? Bagi tahu fulan bin fulan. Semerbak wanginya. Naik langit yang kedua sampai dipertemukan kepada yang maha menciptakan Subhanahu wa ta'ala, baru turun balik ke bumi. Ianya adalah persiapan untuk berjumpa dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Seronok ketika nak berjumpa dengan Allah Subhanahu wa ta'ala secara lahiriahnya adalah mempersiapkan diri dengan amal-amal yang soleh. Menjelang hari jadi Habib Ali, apakah nasihat? InsyaAllah ya, kita ini, umur ini adalah amanah dari Allah. Diberikan oleh Allah, tapi ada limitnya, ada masanya, ada waktunya, dan ada penghujungnya. Satu hari pun juga akan berakhir juga. Dan umur ini akan menjadi hujjah kepada seseorang. Imma hujjah yang baik, bukti yang baik, atau sebaliknya, bergantung kepada orang itu menggunakan umurnya. Jadi pesanan untuk saya sendiri dan untuk semua, manfaatkan umur yang diberikan oleh Allah, karena ini adalah modal kita, ini adalah satu-satunya peluang kita, ini adalah amanah dari Allah Subhanahu wa ta'ala, dan ini adalah satu peringatan untuk kita mempersiapkan diri untuk sampai kepada penghujungnya, karena umur tidak berlalu kecuali
menghampirkan kita kepada penghujung. Khairun nas man tala umruhu wa hasuna amaluh. Sebaik-baik orang adalah yang panjang umurnya, baik pula amalnya. Penonton dirahmati Allah, sudah pukul 10, hampir pukul 10. Kita akhiri majelis kita hari ini. InsyaAllah masih tengah dipikirkan apa yang nak dibahas pada hari-hari yang akan datang ini. Belum dapat ilham lagi apa kitab nak dibaca. InsyaAllah kalau penonton ada cadangan, boleh bagi cadangan, so kita pun boleh pertimbangkan untuk kita teruskan majelis ta'lim walaupun melalui online, insyaAllah. Kita berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala untuk doa syifa Kalthum binti Sayyid Muhammad, kemudian Muhammad Zarif bin Muhammad, Syarifah Zukhaila, Salma bin Karis, Al-Qazrai bin Saik, Said Halib bin Said Segaf Al-Jufri. Semoga Allah berkesembuhan kepada mereka, syifa'il ajil ya rabbal alamin. Allahumma rabban nas adhib anna wa anhum al-bash ishfi anta syafi wa afi anta al-mu'afi la shifa' illa shifa'uk shifaan la yughadiru saqaman wala alaman. Allah anugerahkan sehat wal afiah kepada mereka dan kepada kita semua insyaallah ya rabbal alamin. Disegerakan kesembuhannya, diberikan afiah. Moga-moga dapat memasuki bulan Ramadan dalam keadaan sehat wal afiah ya rabbal alamin, sempurna melaksanakan puasa insyaallah. Semoga Allah merahmati kepada Salbiyah binti Hashim. Allahumma ighfir laha warhamha wa'afiha wa'fu anha wa akrim nuzulaha wa wasi' mudkhalha wa ghsilha bil ma'i wath thalji al barad wa naqqiha min al khataaya kama yunqqa ath-thawb al abyadu من الدنس. اللهم انفعنا بما سمعنا واجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. على هذا النية وكل صالح شمل آخر الدنيا والآخرة وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم تب علينا إنك أنت التواب الرحيم. دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتم فيها سلام وآخر دعواهم الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.